Akampi jichhakucha qallant'añäni, nayraqata pachamt'ayarakiñäni, 6 alwa pachatxa ñawa 4 k'atanaka saraqawayxaraki, ukampisti jichhaxa Félix Patzi, gobernador La Paz markana irpirixa, manq'a mutuñaruwa apasiri lunes urutxa mantawayaraki. Jay ukhamäkipasti jichhaxa provincias markanakana kamsapxarakpachasa autoridades irpirinakaxa, uksa tuqita ist'arakiñäni mayni jilana khaysa municipio de Pucarani markata. Provincia Los Andes, municipio Pucarani, autoridades municipales irpirinakaxa k'umipxiwa manq'a mutuñaru mantatapa gobernador Félix Patzi. Nax sakiristu hermano Patzi, políticamente más bien, jani jupax uka tuqita qhanpacharun wayxaruskaspati. Na, yo creo que más bien hermano presidente Evompi parlakipt'aspa, jupampi purapat parlakipt'aspa kuna proyectonakas necesarios kunkanchayapxaspa askispa. Pero huelga de hambre, yo creo que jani kuns lograrkarkinit hermano Patzi. Gobernador Patzi phuqhañapawa provincia Los Andes markan mayiwinakapa, yatiñapawa kawkhat sayqataña qullqi sawarst'awayi concejal Julio Rodríguez. Respondiwa nanakarux hermano Patzixa, kuntix mayiptxa, ukanak phuqhañapax hermano Patzixa. A veces sakiw janiw, naxa, qullqiw jan utjituti janiw kawkhat sapsu, nax sakirakiw, ¿no? Pero, sin embargo, como gobernación, phuqhañapax hermano. Perforación de pozos uma jikxatañataki, llusq'atakinaka yaqhanakampiwa mayt'ata gobernación tuqiru, anchhitkamax janiwa kuna lurawisa utjkiti, sawayiwa concejal Rodríguez Pucarani markata. Ñak mayxatax a veces, janjamarakiwa jaysasiñ munqarakita hermano Félix Patzi, ¿no? Qhanakirakipa narux. Yaqha mayt'awis, por ejemplo, aka, yatpachata hermana, cuestión de Camino Laja tramo 4 siskixa, uksarus kipkaraki mayt'atanxa, ukanakasa janikiraki phuqhaskarakiti, ¿no? Hermano Félix Patzi qhanpacharunxa. Janiwa, qhanpach proyectonakxa nayrar sarantaykiti, sino, o sea, yo creo que qhipariwa proyectonaka, hermano.